Royal Arctic Linep sulisui 100-t missaanniittut 2022 aallartinnerani soraarsitaanissamik allagarsissapput. Royal Arctic Linemmi Aalborgimi containerinik assartugassalerivini quersuani sullivinilu matulerpai. Allannguinerit annertuut sulisutsinnut eqquigaangata ajuusaarnartuaannarpoq. Inuugujoq allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tassa Danmarkip nunattalu akornanni umiarsuakkut nassiussat tamarmik siunissami Aarhusip umiarsualiviatigoortalissapput. Tamannalu isumaqarpoq Aalborgimi umiarsualivimmi sulisut 100-t missaanniittut 2022 aallartinnerani soraarsinneqarnissamik allagarsinissaat. Umiarsuaatileqatigiiffivimmi Aalborgimi containerinik assartugassalerivimminik quersuarminik sulliviminillu atorunnaarsineranik pissuteqarpoq. Royal Arctic Linep aamma Port of Aalborgip isumaqatigiissutaa 2022-mi atorunnaartussaavoq. Isumaqatigiissut sivitsorneqassanersoq illuatungeriit marluk akornanni ukiuni arlalinni isumaqatigiinniassutigineqarpoq. Taamaattoqassanngitsorli maanna erserpoq. Sulisut suliffimminik annaasaqartussat tassaapput containerinik assartugassalerivimmiittut, quersuarmiittut, sullivimmiittullu. Allannguinerit annertuut sulisutsinnut eqquigaangata ajuusaarnartuaannarpoq. Iliuusissat isumaliutigineqartut sapinngisamik siusinnerpaamik paasissutissiissutiginiarlugit toqqarsimavarput. Aallaavittut umiarsualiveqarneq pillugu isumaqatigiissutip atorunnaarnissaata malitsigisaanik pissusissamisoortumik nalornissuteqartoqarnera ataqqillugu taamaaliorpugut. Aalborgimi sulisut sinneri 40-t missaanniittut sullitanik kiffartuussinermik, quersualerinermik, sulisoqarnermik, aningaasaqarnermik, umiarsuarnik ingerlatsinermik aamma taanna uteqqilaassavarput, imaassaaq Aalborgimi sulisut sinneri 40-t missaanniittut sullitanik kiffartuussinermik, qarasaasialerinermik, sulisoqarnermik, aningaasaqarnermik, umiarsuarnik ingerlatsinermik aamma tuniniaanermik suliaqartut suliffigisatik atuuffigiinnassavaat. Nuummi innaallagissamik ajutoornerup aaqqinneqarneranit sapaatip akunnera maannakkut aalaakkaasumik innaallagaqareerluta qamittooqqinnissamut ernumasariaqanngitsugut Nukissiorfiup pisortaata tallimanngormat nalunaarutigisani naqissuserpaa. Anorersuaraluarpalluunniit innaallagissamik qamittooqqinnissamut aarlerineq annikitsuararsuusoq Nukissiorfiit pisortaata KNR-imut nassuiaanermini naqissuserpaa. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguaniittoq Nuummut innaallagissamik pilersuinermut kabelip ilaattungaata kittorartiterneri kingorna qamittoorneq pimmat Nukissiorfinnut ajornartorsiortitsivoq. Kabeli tallimanngormat decembarip pingajuani iluarsaaneqarallarpoq. Iluarsaaneqarnera pitsaasuusoq Nukissiorfiit pisortaat isumaqarpoq. Altså, det er jo altid en god idé at være forberedt. Piareersimanissaq isumatsialaajuaannarpoq. Kisianni anorersuartoqarnerani qamittooqqinnavianngitsugut nalilerparput. Siusinnerusumit qamittooriaannaaneruvugut, kisianni iluarsaassigallarnerput atuutiinnarnissaa sulissutigissavarput. Nuummiut sillimmartaartariaqanngitsut Kasper Mondrup aamma nassuiaavoq. Vi skal ikke have vanddunke stående klar, altså. Taamaammat uagut imermik dunkimik allanillu piareersimasuuteqartariaqanngilagut, sapaatip akunnerata siuliani pisoq immikkut ittuummat. Det, der er sket, og vi har konstateret ude på vores kabel, Kabelip iluarsaaneqarallarnera iluarsaativinneqarnissaata tungaanut, tassa aasap tungaanut immikkut ittumik nakkutigineqarnissaa pilersaarutigineqartoq Nukissiorfiit pisortaata oqaatigaa. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani nakkutilliisut ullut 14-ikkaarlugit paarlaaneranni tamatigut kabeli ajunnginnersoq qulakkeerniarlugu qulimiguulimmik qulaallugu misissorneqartassaaq. Yderligere gør vi det, at når der har været kraftig storm, Aamma piffissap ingerlanerani sakkortuumik anorersuareeraangat ilisimasaqalereerniarluta qulimiguulimmik misissuiartortassaagut. Iluarsaasiartortussanik upernaamut kingusinnerpaamilu aasamut aallartitsinissaq Kasper Mundrupip naatsorsuutigaa. Taamaaliornissarmi utoqqarmiut Kangerluarsunnguanit Nukissiorfiup qaminneqarnissaa pisariaqarpoq, tassungalu taarsiullugu Nukissiorfiit generatorii uku dieselitortut ajornartoornermi atorneqartartut atussapput. Taamaammat annikinnerpaamik ajornartorsiutaanissaa anguniarlugu innuttaasut innaallagiamik atuinnginnerpaaffiisa nalaani tassa aasaanerani iluarsaaneqassaaq. I øvrigt så er det ret tydeligt for os nu. Kabelip ilaannik attuuttoornikkut kabelip ilaanik qilutsitsineq qamittoortitsisimasoq uagutsinnut ersarissivoq. Maanna nutaarsiassat naatsut coronavirusimut tunngassuteqartut saqqummiutissavagut. Coronamik tunillatsissimaguit imaluunniit angerlarsimaannartussaatitaaguit sulisinnaanallu taava Corona Hotlinemut sianerlutit ikiorserneqarnissamut periarfissanik paasiniaasinnaavutit. Nuummi Upernavimmi Qasigiannguanilu amerlasuut coronavirusimik tunillatsissimapput, tamanna nalunaaquttap akunnermusisartut angerlarsimaannaqqusaanertik pissutigalugu suliartorsinnaannginnerannik aamma kinguneqartarpoq. Taamaammat Corona Hotlinemi immikkut ittumik oqarasuaammik pilersitsisoqarpoq. Corona Hotline oqarasuaataa 80 11 00, tassa oqarasuaat 80 11 00, aningaasatigut ikiorsiissuteqarfigineqarnissamut periarfissanik paasiniaaniaraanni sianerfigineqarsinnaavoq. Angut 28-nik ukiulik niviarsiaqqamut 11-nik ukiulimmut Aasianni siorna toqutsisutut ippassaq eqqartuunneqarpoq. Taanna pineqaatissinneqarsimasunut ukiuni arfineq-pingasuni inissiisarfimmiissaaq. Tamanna sivisuallaartoq illersuisoq isumaqarpoq. Suliassanngortitseqqiinissarlu isumaliutigaa. Eqqartuunneqartoq niviarsiaqqamut nakuusersimasutut toqutsisimasutullu Ilulissani Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani pisuutinneqarpoq. Illersuisut eqqartuussut suliassanngorteqqissanerlugu ulluni 14-ini eqqarsarfissaqarnerminni eqqarsaatigeqqissaarniarpaa. Suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqinneqariataannaavoq. Altså, normal foranstaltning for drab er jo 6 år. Inuernermi pineqaatissiineq nalinginnaasoq ukiunik arfinilinnik sivisussuseqartarpoq. Taava meeraanera pillugu pineqaatissiineq sivisuneruvoq. Tamanna uanga paasisinnaalluarpara. Kisianni ukiunik marlunnik sivisunerunera suliani taamaattuni nalinginnaasunit allaaneruvoq. Sivisussusiliineq pillugu tunngavilersuisoqarpoq. Taakkua sullitaralu nalilersorlugillu oqaloqatigiissutigissavagut. Uangali paasinninnera malillugu unnerluussut malillugu pineqaatissiisoqaraluartoq sakkortuallaarpoq. Taamaattumik suliassanngortitseqqinnissara ilimanarneruvoq. Så jeg hælder til den skankes. Unnerluussisussaatitaasut kissaataat aamma malinneqanngilaq. Taakkua angut ukiuni qulini pineqaatissinneqarsimassasoq piumasarigaluarpaat. Eqqartuussivik isumaqarpoq angut pisuutinneqarani, pissutissaqarani toqutsisoq, taava aamma taassuma inersimasuunera toqutaasullu meeraanera isummernerani pingaaruteqarpoq. Unnerluussisussaatitaasullu Kristian Hastadip tamanna maluginiarpaa. Først og fremmest så bemærker jeg jo, retten har Pingaarnertut maluginiarpara eqqartuussiviup inuartoqarsimaneraanerput ilumoorneqaraa, aamma eqqartuussiviup meeqqamik toqutsinerummat sakkortunerusumik aalajangiinerminut tunngavigigaa. Kisianni pineqaatissinneqarsimasunut ukiuni qulini inissiisarfimmiititserusunnerput malinngilaat. Unnerluussisussaatitaasunit eqqartuussutip inerneranik nalilersuereerunik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlatseqqissanerlutik aalajangerniarpaat. Inersimasut ukiukitsunut nittartakkakkut inuit Mittarfiisigut kinguaassiuutitigut atornerluiniarnermik siunertaqartumik saaffiginnittarnerat mianersoqqussutiginiarlugu politiit videomik saqqummersitsipput. Kalaallit Nunaanni politiit nittartakkakkut inuit attaveqatigiittarfiisigut meeqqanut inuusuttuaqqanullu imminut paarinerunissamut kaammattuuteqarput. Nittartakkani attaveqaatitigut Qaninnguaq Pitsak tassaavoq niviarsiaraq Inequnartoq Sapiitsoq kusanartorujussuarlu. Kalaallit Nunaanni politiit Facebookimi quppernerminni video ilisaat taama aallartippoq. Politiimmi nittartakkatigut ukiukitsunut atornerluiniartut pillugit meeqqanut inuusuttunullu mianersoqqusipput. Tassani siunertaqarpugut meeqqat inuusuttullu kajumissaassallugit internettikkut atuinermikkut taava soorlu naapittarfikkut. Atuinermikkut eqqarsarluartassasut. Taamani atuinermik. Aammalu silatusaartumik internetsimi atuinissaanut anguniagaqarluta. Tassami nunatsinni ukiukitsunik nittartakkatigut atornerluisartut politiinut nalunaarutigineqartartut ikittut Kalaallit Nunaanni politiit kisitsisaataanni takuneqarsinnaavoq. Siorasaarisoqartarneralu nalunaarutiginnittoqarpiartannginneranut pissutaasinnaasoq vicepolitiinspektørip Qanoruumut oqaatigaa. Assigiinngitsunik peqquteqarsinnaavoq. Kisianni aamma imarigamiuk uani taamatut qaninngortoqarniartillugu aamma imarigamiuk saqqummiunneqarpat imaluunniit nalunaarutiginnittoqarpat aamma siorasaarinermik aamma imaqarsinnaasarami. Assersuutigalugu assimik nassitsisimagaanni allanik takoqqusaanngitsumik. Taava siorasaarinertaqarsinnaavoq oqaatigineqaraanni taava assi taanna saqqummiunneqassaaq internettikkut. Imaluunniit allatigut aamma siorasaarinertaqarsinnaapput aamma ilaatigut aamma aningaasanik piumasaqarnikkut aamma siorasaarisoqarsinnaavoq, assigiinngitsuusinnaapput peqqutit taamaattut. Isertugaateqarpungali assit, ikinngutikka, atuarfik, allat takkaajunngippasikkaluarlutik soorlu tusarnaartitsisunut tunngasut. Ilimagisannik allaasinnaavunga. Sanilinni najugaqarsinnaavunga. Ilaqutariinni ataataasinnaavunga. Inersimasut ukiukitsunik atornerluiniarlutik qaninngornerminni periusigisartagaat tuluttut groomingimik taaneqartarpoq. Grooming tassaavoq inersimasoq meeqqamut inuusuttumulluunniit qaninngorniarsarisoq tatigineqaqqulluni iliuuseqartoq. Una siunertaralugu kinguaassiuutitigut atornerluinissamik siunertaqarluni imaluunniit assinik tamataqanngitsunik meeqqaminngaanniit tassanngaanniit piniarsariniarluni siunertaqartoq imaluunniit kinguaassiuutitigut iliuutsinik assinik videolianilluunniit pinnanniarsarisoq. Kalaallit Nunaanni Politiillu videoliamik saqqummersitsinerminni inersimasunut imaluunniit politiinut nalunaarutiginnittoqartarnissaa eqqumaffigineqarnerusariaqartoq oqariartuutigaat. Killissamik qaangiiffigitinneqarsimaguni. Taava aamma taanna pinaveersaartinnissaa. Uani eqqartorparput meeqqat inuusuttullu nammineerlutik eqqarsarluarnermikkut killiliisinnaassusaat qaffassarniarparput. Taava aamma taassuma saniatigut killiliiffigineqassagaluarunik, killiliiffigineqaraluarunik, taava aamma unitseqqullugu aammalu inersimasunut allamut taaqqullugu imaluunniit aamma politiinut nalunaarutigeqqullugu. Kingunerlorujussuarsinnaagami inummut nammineerluni taamatut pineqarsimagaanni. Kalaallit Nunaanni Politiinut nalunaartoqarsinnaavoq oqarasuaat 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut. Italiami illoqarfiit pingaarnersaanni Romimi politiit covid-19-imut akiuussusertinniarlutik tunuleriiaattut ukunani assini takusinnaavasi. Tassami Italiami politiit sakkutuut atuarfinnilu sulisut covid-19-imut akiuussusertissimanissaat decembarip 15-ianni piumasaqaataalissaaq. Qui in Italia dal 15 dicembre scatterà l'obbligo della vaccinazione per quanto riguarda gli operatori. Maani Italiami sakkutuut isumannaallisaasut naalagaaffiullu politiivini sulisut akiuussuserneqarsimanissartik decembarip 15-ianni pisussaaffigilissavaat. Di fare il vaccino. Siusinnerusukkut peqqinnissaqarfimmi utoqqaat illuinilu sulisut kisimik akiuussusertissimanissaat Italiami piumasaqaataasimagaluarpoq. Sydafrikami coronavirusi tuniluutingaatsiarpoq. Coronavirusimillu Sydafrikami tunillatsissimasut amerlanerpaartaat coronavirusip allannguutaasa kingullersaat omikronimik taaguuteqartumik tunillatsissimapput. Tassami tunillatsissimasut nutaat 90 procentiisa omikronimik tunillatsissimasut ilisimatuussutsikkut misissuinerit takutippaat. Akunnerillu 24 ingerlanerinnaani 22.000-it sinnerlugit tunillatsissimasut AP allappoq. Sydafrikami inersimasut 36 procentii tamakkiisumik akiuussuserneqarsimapput. Juulliaqqamut ullut 14-iinnanngullartullu sineriassuatsinni juullerpalaartitsinerit alutornavissut qilanaarineqarluartartullu aaqqissuunneqallattaaleruttorput. Aamma Katuami nunattalu angiaartartoqatigiivi aqagu tusarnaartitsissapput. Aajukulu nunatta angiaartartoqatigiivi Hans Egedep oqaluffiani 2019-imi juullimut tusarnaartitsisut. Nunatta angiaartartoqatigiivi Katuap paarlersuani aqagu arfininngornermi ualikkut nalunaaqutaq marlunniit juullerpalaartunik tusarnaartitsissapput erinarsoqatigiit Nipi peqatigalugu. Tusarnaartitsisussat nunatta angiaartartoqatigiivini meeqqat inuusuttut inersimasullu peqataassapput kiisalu Juaaka Lyberth appisimaarneqartussat pillugit tusarnaarianut oqaluttuartaliisarumaarpoq. Ja, det er en koncert med vores landsdækkende strygeorkester, der hedder Nunatta Angiartartoqatigiit. Aap, tassa angiartartut nunatsinni assigiinngitsuneersut Nunatta Angiartartoqatigiivinik taaguuteqartut tusarnaartitsissapput. Coronaqarneranili killilersuutit tusarnaartitsiffiusussami tassa Katuami aamma atuummata tusarnaariat qanermut assiaqutaqarnissaat kiisalu corona passeqarnissaat piumasaqaataavoq, isernerli akeqassanngilaq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, tassuugu silamut ilimasaarut juullerpalaarluinnartoq saqqummiunneqassaaq. Kingumullu uagut ataasinngorpat TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisi torlu.